Wala ko magiginawa na naman ito. Oo. Saan yung ginawa na Akong pamilya. Asa na yung pamilya? Nasa kong huna-huna. No, Americano. I'm sorry, man. I'm sorry, too. Oh, I'm sorry, too. I'm sorry, three. What are you sorry for? Sorry, four. I'm sorry, five. Oh man, I think you're sick. Six. I'm sorry, seven. Go! Go. Ano sa'yo, Bisaya sa I don't know? Ako ka ba? I don't know raw, wa pa kakabaw? Bugo ka po ni Moy! Wako ka ba? I don't know. Wako ka ba? Yate, bugo ka po ni Moy! I don't know raw, wa pa kakabaw? No. Sir, ako itong nag-apply ng trabaho, sir. Taga-asa man ka? Kina Japan, sir. Barangay China. Edad, 56 years old. tell me, why should I hire you? Kano mong utang na makasal nga imo mo ng trabaho? Go! Pwede mo na? Oh, Unsa nang elevator? kanang elevator migo, kuha na siya migo ng box na siya ba nga musa ka mataas, naog. Kunya ka ng escalator ni ko? Kanang escalator go, kuha na siya dugo, kanang hagdan na siya nga mudagan. No, naog, paubos, naog. Kanang calculator? Ambot lang po dugo, di ba ako kasakay pa mo na? Galain mo na kung tiyan ko. Oh, sabi na huwag mo na ako regalain. Hasta rin magtiyan. Pre. Pre. Oh, pre. Di sa paghinambog pre, pero nakapalit na kong bag pre. Ano yung brana na, pre? Yes! Kuan? Anong Benz, pre? Dili. Pinchap? Guess lagi ang brand pre. Guess ba guess? Dinim, pre? Guess nga pre. Guess ang brand. Oh. Ay, bukas ako, pre. Sige, surrender ka, pre. Yung sa nga brand, pre. Bahala ka day. Hello? Are you there? Yes, who are you? I'm what? What's your name? What's my name? Yes, what's your name? My name is Ryan Watt. Ryan what? Yes. Are you Peter? No, I'm not. Will you tell me your name then? Mark not. What? My name is not. Not what? Not what? Not. What? Ano problema ko? Ibig mo, makalimot mo ko? Ano ba ang problema ka ba? Asang problema ka ba? Okay na siguro ni. Pumunta na 5, magpakuyog 10. Kaya kakwarta na ko ani. No. Ay, may nagpadongay. Punta na ni mo nilain, munguta na ni na to. Asa? Ay, sorry ko. Dito si kabata na. Napunta niya, boss. Pwede mo utang na, boss? Pakita. Ultimo mong utang na ro na. Ari bayad eh. Kuyog na si bayad. Sa panahon karon, wa na libre. Munguta na ka 5. Oyog 10. Saban pagpili. Utang na lang, boss. Utang na lang eh. 5 ra. Asa ganito buwan, boss? Malay nilang Joseph kabata. 5 sa. Jesus. Ano sa pangutana nimo? Tana to ko sa nasa tong balay ng Joseph kabata. Ay, Kuya sus. dito importante kayo. Joseph, Paday? Kita ka ng iro. Oh,
Dili na siya, parehar na sila naong. Damn! Street ka niya, igliko nimo, ayaw pangutana sa iro. Igliko nimo sa tuo, muliko pagkaswala. Okay. Abot mo sa wala, ngay mangga diha. Ang mangga, nana sa bunga tulo ka buok. Okay. Pero di pa na siya mao. Iglakaw nimo sa unahan, na barangay hall dito. Adto ka mangutana. That's pretty good. A few moments later. At ay hapo naman niya, 5 pang Japo ni kung kita. Amay maayog. On your face, you big disgrace, taking your can all over the place, singing, we will rock you, we will rock you, we will rock you. Party, you're a young man, hot, partying in the streets, gonna take on the walk someday. You got blood on your face, you big disgrace, waving your banner all over the place, singing, we will rock you, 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 singing, we will rock you. Party, you're an old man, poor man, pleading with the old man. There'll be some peace someday. You got blood on your face, you big disgrace. Somebody better put you back into your place. Singing, we will rock you. We will rock you. We will rock you. We will rock. We will rock. Party, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will